Abdhina noro' arèsan ta' neng-enneng. Arè apa, Ki? Arè Rebbhu, Kèyaè. Oh iyâ, kalambhi biru. Nah, kalambhi, yâ, biru. Sènga' mon berangkat ta' ollè abhânta, yâ, ta' abhânta. Sènga' toju' mordhâjâ, yâ, ta' toju' mordhâjâ. Alhamdulillah. Sadhiyâ dulu tangan nih. Dhi-budhi ta' maentar ka kèyaèna, ta' nangkong kèyaè, panjhennengngan sala kètab. Sala kètab dâremma, Bi? Ta' ngennèng kèyaè. Bo, pola mènta kalambhi biru, biru luar dâlem. Pola mè' ngèng abhânta kakè, abdhina persis rèng buwi ta' abhânta sakalè. Toju' è dimma bâ'na? Toju' è mordhâjâ. Sè ngennèng, teppa' è laon ghulâ. Iyâ, ngamordhâjâ ghâllu, iyâ. Sapa dhukonna mon padâ neggu' ojhân, kok. Sarangan, wah, dherres. Ma' dherres, kèya. Arowa è sarang, dherres. Dâri sarang banjir, kok. Nyaman. Oke, ghulâ neggu'. Biasa kan tukang sarang. Ghulâ entok, Rek. Mon nimol, kan teggu'an, kok. Mon nambârâ mulai ada semua orang. Alah, ya Allah. Ya, orang ini kan harus tahu diri sebenarnya. Kan neng-nengngè, jhâlân-jhâlân, lakon-lakon ini. Bapa' ini kadang terus selamat, kita aja di jalan selamat. Di mana? Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Inna safinata lam tajri 'alal yabasi. Ada carètana parao nyajhâlân è tana kerrèng, usa nyarèyaghi tasè'. Mangkèn wah ghâwât, bâdâ parao ngampong aspalan. Adâ' pastè asalan nyoma parao, yâ, bâ' orèng odhong-odhong. Jhâ' sala jhâ'. Jhâ' parao ngampong aspalan. Bâdâ iyâ mongko. Mangkana jhâ' rèng Madhurâ mon terro salamet, bâdâ rèng manyantong. Pabânnya' nyo'on salamet. Dua, ajhâlân è jhâlân salamet. Tello', jhâ' bur-lebur nget-nenget ka sè andi' salamet. Empa', mon andi' pèssè amat salamet. Mari bilang napa polè, apa? Mon terro salamet, sèttong, pabânnya' nyo'on salamet. Dua, ajhâlân è jhâlân salamet. Tello', jhâ' bur-lebur nget-nenget ka sè andi' salamet. Empa', mon andi' pèssè amat salamet. Salamet. Kadhâng mangkèn andi' pèssè amat salamet. Salamet iyâ. Ini tuan rumah ini salamet. Jadi andi' pèssè amat salamet. Huh, ngapi ya, bro? Tetep jhâ' salamet. Wah, marèna ghulâ nèka berkatè bân tuan rumah berrâ' marèna. Bonggu. Wa idza irtahala irtahala bi dzunubi ahlil manzil. Ghulâ mon molè marèna, dhusana tuan rumah nèka berkataghi ka ghulâ. Aduh. Ada dhusana. Ada dhusana marèna. Apa sambi ka ghulâ marèna. Aduh. Berrâ' marèna. Bâ sakè' rèng motor sè nyampo ghulâ marèna ta' patè aghuli. Mon ghellâ' kan tol-mentol. Marèna ta' patè aghuli, yâ berrâ' di dhusana. Itu, apa ojhur sala para molè, sala para dâpa', fa yulqa fil bahri, fa yulqa ka tasè'. Èdang, kok. Yâ, mon jhâ' tamba dhusa, ma' nyarè napa, pun itu lha ngola ka kanto. Jadi compo' la dhusa malolo. Jadi ka tuan rumah, apa? Kerja, masya Allah. Kayak ghulâ sè kacampur sèttong. Napa? Orèng-orèng sè bâdâ neng tataran grassroots dan mangkèn masyarakat sè bâdâ è kanto. Ghâtè na' nèka nèka para rabu mon kadhung ghâtè. Ta' mèkkèr mattowana, ta' mèkkèr kakana. Apa polè rèng towana? Nabi bârâmpa bâi urusan kon saja. Ini, nah, ada apa? Mèkkèr, ma', abâ' padâ matoro'.